Zordi nou avek enn artis, enn zenn artis, ki lafami artis, e lafami Ramen. La nou zwenn David Ramen. David. Bonswar. Ki dir, frer? Bonzour plito. Bonzour, to bien? Bien, mersi. Serye, lavi serye? Lavi, wi. Trouve lamer, lankadreman, ti vilaz, serye. Lanvironnman, tou serye. Zoli. Bon kadraz. Tou pou lasante, bon. Sinon, korek? Sinon, wi. Soley, paradi, mari serye. Wi, kontan zwenn twa zordi. Enn zenes. Rakont nou inpe lepase. Rakont nou kouma to'nn vinn par la. Mo kone pa ti difisil, parski lafami la artis. Rakont nou inpe. Wi, li pa ti, o komansman, li ti difisil pou mont lor lasenn. Kouma tou dimoun, mo krwar. Wi. Devan enn gro piblik. Inpe stresan. Me sinon, kote lavwa, me pa ti ena bel zefor pou fer kote lamizik, parski, kouma koze, Obélix inn tom dan sodron, ti pti. Me mo ne ladan. Tou mo lafami, mizisien, santer. Pou koumanse, ena mo mantor, se Sylvain Ramen, ki mo matant. Wi. Se gran ser mo papa. E li ki'nn pous mwa dan lamizik. Koumansman, pa ti tro dakor pou al fer lamizik, parski pe al lekol, tousala, pe etidie, parsi parla. Papa pe dir, bizin etidie, al nou get lamizik apre. Matant dan lamizik pe dir, bizin get lamizik inpe osi. Konpran, enn bann ti biz-biz. E apre, letan inn fer so travay. Mo'nn gagn mo diplom, e anplis, mo'nn fer mo pasion vinn mo pastan prefere. Se lamizik, sante. Apre isi, fode pa bliye, ena enn gran santer sega osi alepok, ki ti apel Jos Henry, se li, li ti frer mo mama. Wi. Donk, de kote, mo pa gagn sape, mo dan enn leto. Kote mo papa, kote mo mama, mo dan enn leto, mo pa gagn sape. Donk, sa enn... Jos Henry, ki sante la? Kouzin, kouzinn. Kouzin, kouzinn, fer mwa kontan, bel kouzinn. Wi, wi. To konn sante la? Wi, mo kone, obligatoirman. Nou kapav fer enn ti bout? Fasil, wi. Serye? Wi. Nou kapav la, ale. Wi. Dimans, mo nanye ena fer, mo pran mo sime. Mo al kot matant Lolo. Arivan laba, mo dir twa, enn zoli kouzinn pe pran kont. Kouzinn letan li tou mwa, li finn abriti, li napa le fer louvraz. Lapremie parol mo dir li, fer mwa kontan, bel kouzinn. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan, bel kouzinn. Fer mwa kontan, bel kouzinn, bel malad damour atrap mwa. Kouzinn, kouzin, kouzinn, kouzinn, kouzin, kouzin, kouzinn, fer mwa kontan, bel kouzinn. Fer mwa kontan, bel kouzinn, bel malad damour atrap mwa. Eta, eta, ha, ala li la. Sa enn ti souvenir, enn ti omaz to tonton. Wi, mo rapel la, mo ti ankor tipti, ki wi, dir mwa, "E, David, vinn donn mwa enn koudme, nou ekrir sa sante la." Mo rapel Kouzin, kouzinn, mo pa ti donn li enn koudme ekrir, me sa enn sante ki mo ti donn li enn koudme ekrir, se enn bato a pe ale, de bato, trwa bato, kat bato dan losean. Ah, wi. Sa, li ti fer sa, mo ti ankor tipti lerla. Serye, me bon, sa enn bann bon souvenir. Lerla kave? Wi, ti enn bann bon souvenir, me mo'nn kontign pran flanbo la. Pou revenir a mo matant, toultan li ti ena konfians an mwa. Pourtan ti ena bann lezot, enn gran santez osi ki'nn fer so nom dan lamizik, se Suzy Bayaram. Li osi mo kouzinn. E, me toultan, kouma dir, mo matant ti ena konfians an mwa, ki mwa ki trap flanbo la. Trap flanbo la. E zordi li lao, li pe tann mwa zordi. Mo bizin kontan la. Mo krwar, e mo sir li fier de mwa. E mo'nn ariv enn staz kot mo pa kapav plengne. E mo'nn bien gagn koudme dan lamizik, e kouma to kone, ram, lamizik li pa fasil pou ariv enn serten nivo, li pa fasil pou debite mem, li pa fasil. E mwa, mo'nn gagn lasans sirtou. E mo trase ti'nn bien fer. E sa, mo remersie Bondie, mo remersie tou bann dimoun ki'nn ed mwa osi, pou ki mo resi arive. E be, mo pa pou aret de sito. Mo pou kontigne tan ki Bondie donn mwa lafors. Lafors. Servi lafors la pozitif. Mo servi lafors la pozitif. Wi. Mo kontigne mo zot. Fer lepep kontan. Wi. Fer nou amize, fer nou vibre. Ay la. Non? Sa ki bizin. Be, ki to premie morso ki to'nn fer, twa? Mo premie morso ki mo'nn fer, mo ti fer enn reklam pou Air Mauritius, mo rapel. Ah wi? Wi, enn reklam pou Air Mauritius, mo ti ena, mo krwar, 7 an, enn zafer koumsa. Wi, ti ankor tipti nek. Indirekteman, to pe refer enn reklam pou li la. Wi. Wi, me premie fwa mo dir, dan tou sa interview ki mo'nn fer dan mo lavi la, premie fwa mo mansionn sa. Non, me se bon, revey bann zafer parfwa, wi, to konpran? Premie zafer, wi, wi, premie fwa. Lerla? Be, lerla, tipti, pa'nn pran sa kont. Dimoun dir mwa, wi, mo sant dan ritm, mo intonasion bon, et cetera. Be, ki mo kone dan tousala, lepok mwa, teknik lavwa, tousala, ki mo pa konn nanye. Be apre, ler mo'nn koumans grandi, mo'nn fini kolez. Lerla, mwa ek trwa kamarad, nou fer enn group, apel Back to You, mo rapel. Enn group a capella, kat lavwa. Mwa, bann stil Boyz II Men, wi, wi, koumsa, ti fer enn group koumsa. Sa osi, nou'nn bien fer nou ti semin, serye. Wi. E nou'nn fer bann lotel partou dan Moris, nou'nn fer bann konser isi. E ti pe bien marse. Me apre, lerla, mo'nn integre lotel. E mo ti animater sportif laba, plis mo ti santer dan lorkes Rising Sun. Ti ena bann bon mizisien, Mike Gracie, Lil Philogène, Henriot Figaro, Maurice Antoinette. Apre, ti ena santez, ti ena Lindsay, ti ena Dominique Clarisse, Pierre Baptiste santer. Ti enn mari lekip, ti ena mari lekip. Be lerla, nou kontigne dan lamizik, trase la pe kontigne. Mo pe swiv kouran, pe ale, pe ale, ziska enn zour mo gagn propozision La Réunion. Mo'nn sezir lasans, mo dir, ki'nn tant rien, rien, mo'nn sezir mo lasans, mo'nn ale, mo'nn fer enn casting laba. E lerla, mo'nn fer mo premie album, La Réunion. Mo premie album Zouk Love. Wi. Wi. Avan sa, biensir, mo ti ena enn album avek Lindsay ki ti apel Ansam Ansam. E lerla, apre, inn gagn album Feeling Love ti apele. Enn album Zouk Love, mo premie album Zouk Love ki mo fer. E sa, ki morso ki ti ena bien tire lor la? Enn morso ladan ki apel Passionnément. Wi. Sa morso la, ziska zordi, mo pa krwar sa morso la, kouma dir, inn al sa kantite lwin la. Mo'nn pratikman fer letour dimond avek enn sel morso, bizin dir. Wi. Mo'nn al ziska Brezil, mo'nn fer Lafrik, mo'nn gagn enn award dan Lafrik de Lwes, e Lerop. Ziska Lezanti, morso la ti'nn klase nimero 1. To'nn gagn zafer la. Wi. Avek enn sel morso, to'nn fer letour dimond. Wi. E bann zenes zot pe tande la, avek enn sel morso. Wi. Savedir morso la bien fer. Wi, vwala. Hein? Morso la sonn bien, e kouma dimoun tann li, anvi ekoute, pret zorey, gete, e zafer la bon. Savedir, dimoun ki pe tann nou, zenes ki pe tann nou, David pa'nn kasiet pou dir sa, li pe dir li, avek enn sel morso, li fer letour dimond. E mo kone Ram pe pas enn ti mesaz pou bann zenes ki pe, Exact, exact. ki pe rant dan zafer la. Wi. Fer bien atansion, parski, kouma Ram pe dir, inn pinpoint lor enn zafer ki bien inportan. Pa zis dir ki, kouma dir, mo nek rant dan enn studio, mo fer enn morso. Fini fer enn album dan lame, fini fer enn album, mo vinn enn star. Apre, pou fer sa. Si pa bon. Me enn ta fer sa erer la, pa fer sa erer la, bann frer, bann ser. Zot perdi zot ti kas tou. Zot perdi kas dan pos e zot perdi popilarite avan zot gagne. Wi. Li bien danzere si, kouma dir, ariv enn staz koumsa. Mwa, pou kasiet zot, mo ena enn ti kouzin, li sant mari bien. Toultan li dir mwa koumsa, "E David." E pourtan, ti kouzin apel David osi, hein. Li dir mwa, "E David." E pourtan, mo'nn tann li sante an live, mo dan enn ti program sante. Lavwa la mari serye. Me selman, yer mo'nn zwenn ar li, li dir mwa koumsa, "E David, mo pa pou rant ankor dan studio zame dan mo lavi." Mo dir, "Kifer, kouzin?" Li dir mwa, "E pa fasil sa. Mo pe sant fos, mo pe pa parey kouma nou pe sant live dan studio, enn lot zafer." Bann la pe met dife lor mwa, fer sa, fer sa, fer sa, e mo dan stres, mo pa pe kapav fer sa. Presion. Presion. E lor la, mo'nn fer seki mo kapav, mo'nn reysi, me selman, mari dir, e ti ena gagn lafransiz dir mwa koumsa, ki li'nn mari bave pou fer morso la. Konpran? Me selman, pou an revenir a seki ti pe dir, pa kalkil mwa, nek rant dan stidio, fer enn morso, pa mem ekoute, nek sante. Wi, mo'nn fini sante, korek, mari serye. Met sa lor, kouma sa sorti lor CD, wi. Met lor internet partou. Ekoute, frer, ekoute, ekout. To fini sante, to reekout to lavwa, si pa to'nn sant fo, si ena enn ti pasaz to'nn deraye, to refer li, parski enn fwa li'nn anrezistre, fini sa. Li avi sa. Apre, ler albem la pou sorti, to pou al ekoute, to pou dir, to pou gagn onte, to pou dir, koumsa, get sa, mo'nn les sa pase, mari onte mo pe gagne. Sa inn pase, enn erer lamizik, enn erer par isi. E David, zisteman nou pe koz lor la, lor bann zafer teknik ki nou pe koze la. Wi. Parski ena boukou dimoun pe ekout nou la, boukou artis pe ekout nou, bann ki pou vinn lor lasenn artistik pe ekout nou. Be, stidio, pasaz stidio. Wi. Kan dimoun fer repetision, kot li, dan so, anba pie, se pa kot sa li fer repetision. Me kan li rant dan stidio, li diferan. Enn stidio ferme, korek? To bizin abitie ar stidio la pou koumanse. E sourir lor sa boug ki pou pran to son la mem, boug la si bizin amikal ar twa. Bliye ki to enn gran santer, to enn ti santer, me li bizin enn fason koze avek twa. E, serye la, piti. Nou travay la, to fer repetision bien korek, e, relax, korek, taler, kan to pre nou mete, fer enn ti lamitie roule, to konpran la? Bliye kas. Letan rantre, pis la mem pou donn sa ki bizin. Artis ki deza bon la, li vinn pli bon. To konpran la? Kouma to pe dir, pa prese pou met dan bwat, pou al met dan vitrinn. Ekout zafer la bien. Ekout zafer la bien. Fer ou kamarad ekoute. E kritik inportan. Wi. Sa to... Ou al fer enn dimoun ki deza dan domenn, e ekout sa enn kou, mwa rann mwa enn servis. Avan to al fer mixaz final, korek. E kan bann premie son pou dir mo pe grandi zot travay, me kamarad, li koumsa. Hein? E li oblize koumsa, korek. Ou kapav prese pou gagn ou ti kas, me piti la met so kas la, li kapav pa enn gran artis, sipa ki ete, me ou ena ou partisipasion ki kapav ed li pou fer pli bien. To ena rezon, li bon to'nn soulev sa pwin la, Ram, parski vremem, se enn zafer ki mo trouve aster la, ki pe pran lanpler, se, kouma dir, enn kanser ki pe grosi, se money minded. Kouma to pe dir, enn teknisien, mo pa pou pwint personn di dwa, me ena boukou, kouma to pe dir, lankadreman. Lankadreman enn dimoun, sirtou enn novis, ki pe rant dan enn stidio pou lapremier fwa, ki pe tir so lavwa dan enn stidio, e kouma to kone dan enn stidio, ena dimoun ki pou vini, ki pou asize andeor, pou get twa dan kabinn, sa pou fer enn lot presion lor twa ankor. Exak, exak, exak. Aster la, twa ki pe prener son la, e, degaz twa, mo ena lot randevou lot plas, e, degaz twa, taye raze nou ale la. Wi, to tann bann la pe koze laba, hein? Me li pa kapav fer lor bann sistem parey la. To pe pran enn son, to pe fer enn lavwa dan enn kabinn, to pe tann twa, twa. Me selman aster la, andeor kabinn avek andan kabinn, to ena de zorey, de fason to tann enn morso. Wi. Aster la, li, li pe tann li enn lot zafer, li. Twa, to pe tann li enn lot zafer andan. Parski ena fwa kas, li anbeli to lavwa, konpran, li, to tann twa mari serye dan enn kas. Me ler to tir to kas, to sort deor pou ekoute, li pa parey ditou. Diferan. Aster la, sa dimoun ki pe pran son la, li bizin pe tann sa, li. E, frer, to'nn fose la, refer. Pa nek kouma dir, wi, serye la, koz mo pe prese. Wi. E, serye la, e, korek sa, e, mari serye. Wi. E, mari serye, mem pa bon, e, top sa, pou bien marse sa albem la. Apre, pou pas lor autotune sa, pou regle sa, pou koriz lavwa, korek sa. Pou korek sa. Me pa bon ditou manier koumsa. Me, mwa, mo dir pou sa bann prener son la, fode pa zot fer bann travay koumsa. Korek? Parski nou pei inn avanse zordi, artistikman, boukou dimoun inn bouze, hein? E tansion, ena home studio aster, ki fer tre bien. Wi, wi. Korek? Wi. Zot kapav avek zot gran latab mixaz, sa res koumsa mem. Wi. Hein? Parski dimoun pe debrouy par limem. Ena enn lot fason fer ankor, etan done ki pirat, tousala, inn gagn bel lanpler dan Moris. E mo konsey enn artis, li ena enn morso, fer morso la bien. Pran letan. Met li lor internet. Pran letan sirtou. Wi. Pran letan. Met li lor internet. Li pa pou kout zot gro kas. E pa met ninport ki lor internet. Met bann bon zafer. Mem li pou rant lor internet, pena kas ki involv ladan. Met enn bon kiksoz pou lepep ekoute. Wi. Kan mo Pierre David, e, mo tap sa enn kout, e, tann sa sante la, e, vinn ekout sa sante, ekout sa piti la, koz. Eseye sa. E bizin rant an kontak, gete ki bann fason, to konpran? E nou kapav kree enn sistem de vant anmemtan. To konpran la? Parski boukou zafer finn deteryore. Lamizik toultan, mo dir, ena fwa mo eta fran, mo, kouma to pe lager pou enn zafer kot, kouma to kone batay la inn perdi davans. Me selman to pe kontigne krwar ki, kouma dir, sa pou sanze. Me malerezman, ena fwa, pou bann inpe feb moralman, to fini zet zarm lontan. Fini kabouse li. Vremem li difisil. Kan to pe kalkile, ena dimoun ki pa kalkile, se enn lasenn lamizik. Mwa, mo vini, mo met mo lavwa. Mizisien la, li pe vini, li pe met so, li pe zwe. Korek? Teknisien la, li pe fer priz. Koris pe vini, pe fer ker. Miksaz final. Be tousala, deryer albem la, inn ekrir sa. Basis tel, solis tel, klavis tel, lot tel. Inn ekrir deryer la. Aster enn ladan pe fane. Li pa pou mete, enn tel inn zwe lagitar, e li pe zwe fos ta. To konpran? Be ladan, zot repitasion osi ki an ze. Wi, bien sir. Enn tel dimoun inn fer priz de son. E be sa boug la, li pa'nn tande, sa boug la pe sant fos matlo. Wi, pa kapav korize. To konpran? Wi. Be zot repitasion ki an ze, zot osi. Wi, wi. Sa ki bizin met dan latet. Enn travay dekip sa. Wi, enn premie son, li bizin konn lamizik. Wi. Li bizin konn lamizik pou koumanse. Avan li konn sa latab miksaz la, li bizin konn lamizik, not de mizik. Enn dimoun pe sant fos, enn lakor fos pe pase, enn gitar pa akorde, li bizin fini kone li, li bizin fini signal bann la. Parfwa bann la, to telman fatige. Wi. Enn ti zafer, li pa gagn li, to konpran, lafatig dan zot. Me tousala bizin ena bon gid deryer tousala. Wi, bizin enn, sa enn ki apel enn, e sa enn morso ki nou fer la. Wi. Nou kapav fer enn ti bout, ki ti pe dir mwa la. Nou fer letour dimond avek sa. Ah, nou retourn lor sa, nou, wi, nou retourn. Kot nou ti pe koze. Di kok a lann, kouma dir. Wi, wi, wi. Enn morso la, sa morso la. Li apel Pasioneman. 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 To kapav fer enn bout akapela? Wi, enn ti bout, wi. Adir li koumans, Quoi qu'il advienne, que je m'en souvienne, je t'ai juré fidélité, amour, passion, tout partagé, qu'à cela ne tienne, malgré tes peines. Veux-tu encore me pardonner ? Mon cœur est tien, oui, tu le sais. Mais où veux-tu que j'aille encore ? Sans toi, ma vie, mon cœur est mort. Je n'ai que toi pour exister, mon devenir. C'est toi ma vie. Je t'aime, je t'aime, je t'aime. Oh oui. Je t'aime, je t'aime, je t'aime. Passionnément. Oh oui, je t'aime comme ça. Je t'aime, tu vois. Je t'aime comme ça. Je t'aime, tu vois. Je t'aime un peu, je t'aime beaucoup, je t'aime à la folie. Passionnément, je t'aime un peu, je t'aime, je t'aime à la folie. Oh oui, passionnément. E ti morso la. Sa enn ti morso, enn sante ar leker, sa. Me to ankor pe sant ar leker. Wi, parski ma, enn ta souvenir mo gagne sa. Enn ta souvenir. Wi, ta fran, enn zafer, enn ti anekdot lor sa morso la. Fer kouma dir to pe al lor enn teritwar etranze. Korek? To pe al detronn nimero 1 dan so pei. Pa dir se pa pe blage, pa nanye. Mwamem sa inn etonn mwa. Fransman, mwa enn ti Morisien, mo'nn vwayaze, mo'nn fer enn long distans, mo'nn al dan enn pei kot zot baz sa. Kisannla to'nn al detrone koumsa? Mo'nn al dan zot baz, dan zot teritwar, mo ti al fer enn spektak. Dir mwa vini, mo'nn ale. Guyane sa. Ah wi. Dan Guyane. Be ler mo rant laba, bann la dir mwa koumsa, Mo nimero 2 lor Hit Parade. Mo dir, be, zis enn zafer zis, parski mo pa kapav nimero 1. Parski bizin enn Antiye mem ki, enn Guyane mem ki dan so pei, li mem ki bizin o top. To konpran? Sa kou la, ler pe roule dan transpor, mo lespri pe manze, mo pe dir, be kisannla nimero 1? Parski tou bann kamarad mem la, bann kamarad sante antiye la, tou kamarad mem la. Mo dir, kisannla sa? Mo dir, entel, Patrick André. Mo dir, lot, Thierry Cam. Mo dir, lot, Sly. Mo zis pe manze, mo pa pe anvi poz kestion la, sa kou la. Mo dir, mo pran enn toupe, mo dir, mo poz kestion la, pa fer nanye. Mo dir, be, mo dir, seki pe roul transpor la, mo dir koumsa, be, enn ti eklersisman, be, si mo nimero 2, kisannla ki nimero 1? Li dir mwa, be, seki abitie nimero 1 lor tou bann Hit Parade ki ena dan Guyane. Li enn bos sa, li enn bos. Mo dir, be, kisannla sa? Li dir mwa, atann. Li tir enn CD, li met dan laparey. Mo ekoute. Mo tann Charles Aznavour pe zwe. Mo dir, be, to pa'nn tronp CD twa? Charles Aznavour ki pe sante la. Li dir mwa, be, li mem premie. Zot kontan li plis ki zot stil lamizik. Ah bon? Plis ki zot bann santer, li nimero 1. E mo extra kontan, e zot enn zenes, David Ramen, koz inpe avek twa, e to pou sante biento la, lor konser fam la. Wi, zisteman, wi. Konser fam, hein? Sa enn zoli proze, sa. Aparaman, tou bien fini. Tou bien fini. Tou bien fini, e se bien. Korek, e to fer sa pou enn bon koz. Wi. Nou profit lokazion pou remersie tou sa bann dimoun ki'nn aste biye la. E nou dir osi bann dimoun ki pankor, pa'nn gagn biye, me pa kas latet, lane prosenn, fode pa zot rat li. Lane prosenn pou ena enn festival fam. Wi, enn festival fam, enn pli gran, pli larz, hein, kot li pou fini dan enn parey. Me mo panse sa enn kou la pou ena inpe partisipasion zom ladan. Ladan osi ena partisipasion zom, me twa to pe zwe ladan. Mo pe fer, to pe donn enn koudme dan lavwa. Wi, mo pe donn enn koudme, mo fer ker. Exak. Apre, ena bann mizisien. Ena bann mizisien osi, wi. Bann mizisien. Nou kapav dir enn de bann mizisien ki zwe ladan, fer enn ti koukou. Wi. Fer zot enn, wi, kisannla ki to kone la? Ena telman mizisien. Hein. Se mwa vrem, zame mo'nn trouve ki mwa dan enn konser, ena trwa lekip mizisien, kat lekip mizisien pe partisipe dan zafer la. E sakenn kone ki li pe bizin fer tou, e pe met enn lazwa. Mo pe get zot pe repete, tou, sak fwa mo al repetision, mo get zot pe repete. Mo dir, gade, personn, mo dir, pa met serye, mo dir, figir la, mo dir, kas. Non, e, be to kone la, sa ki plis interesan, kan to kone biye fini vande, wi, kan to pe fer repetision, li enn lot ler la. Wi. To konpran? Vedir to pena sa sousi la, e lasal pa ankor ranpli. Wi. An tou ka, lasal fini ranpli. To dezwenn libere dan sa fason la. To kone to kapav pey bann zafer, e to pe sort gagnan. Wi. Korek, tou dimoun pe kontan, me sa la, ena zis sa bann artis ki pou laba la, ki bizin donn tou, 100%. E sa mo kont lor zot, mo sir pou ena enn zoli lafaya laba. E sa garanti sa, hein? Wi. Dan repetision mem, Ram. Wi. To get sa lanbians ki ena laba la. Wi. Ah, tou mizisien riye, tou riye. Serye, tou riye. Mo bien kontan. Mem bann santez la. Wi. Relax, wi. Normal. Mo bien kontan. Lazwa. Mo bien kontan pou zot, pou proze la. E bonn sans pou samdi. Nou gagn bon letan, nou ti a kontan gagn bon letan, ki dimoun kapav santi zot bien korek. Wi, mo santi Bondie pou dan nou kote. Me bien sir. To ti anvi fer enn morso pou nou ankor, enn dernie zafer? Anfin, pa dernie, anfet, se enn sega. Apre, lerla, mo pou fer enn ti akapela, manier kole sere, dernie morso ki marse. Wi, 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 korek sa. Enn ti bout, morso la apel Metie Peser. Wi. Soley ape leve, linn fini pare pou ale. So galo so zepol, so tant manze pa bliye. Get li ale, souvan fam asize li plore. Dan so lapriyer, li dimann protez lavi so mari. Toulezour mem lavi, bizin trase pou manze. Peser so metie, konesans lapes dan disan. Gal pe pouse, bato la glise lor dilo. Andeor brizan, li dres so vie lavwal desire. Li pran so bato, li pe ale, priye Bondie lor dilo. Fer ki pwason la li mode, pou zot pa dormi san manze. Kouraz boukou pa manke, pou li lamer pa mister. Metie peser enn fwa lor de la lavi li amer. So metie peser, enn fwa lor de lavi li amer. So metie peser, enn fwa lor de lavi li amer. So metie peser, enn fwa lor de lavi li amer. Eseye. Sa enn ti dedikas pou tou bann peser ki pe trime toulezour, ena fwa gramatin, ena fwa aswar. Enn ti dedikas pou zot. Enn ti panse spesial pou zot. Enn ti panse, parski mo rapel mo ti tipti, kan ti res kot mo granmer, debarkader. Lavi peser pa fasil. Al vey bann peser la vini, alepok ti ena lavwal, lavwal, pa ti ena moter, la. Wi, wi. Lavwal, mo trouv lavwal rakomode. Pe vini, pwason, dansez, dan ti pirog dibwa. Sa, fransman, sa inn res dan mo leker ziska zordi. Samem ki mo'nn fer sa morso la. Ki to kapav fer nou ankor la? Be, enn dernie ti morso, enn ti morso ki, enn ti zouk ankor ki marse ase bien. Ti morso la, mo pa pou dir so tit, mo pou zis sante. Sante. Est-ce que tu me diras combien tu m'aimes chaque jour tendrement, sans se soucier du temps, je marcherai sur tes pas, toujours fidèle, t'aimerai certainement jusqu'à la fin des temps. Notre amour fleurira la terre de couleurs qui n'existent pas. Quand nos corps se caresseront, là-haut les étoiles danseront. Nous traverserons les galaxies sans jamais quitter la terre. Rien que toi